Inut a-oso PUBG ajoine aphu kehingno. Pi katangnak pon un kelun chepate. Akeng hongni achainong keklang. Kardom kadoi aphan pusitame puthot nanglitum aphan chetong thulang po chorolo, non neli birta thanponji abang, neli men Jimson Tokbi, lasi birta angton pen arjupon ik tha. So, kechengsi birta labang ke, non malom nanglitum kadokave pusitame chini ikpo PUBG, nanglitum kadokave pusitame nanglitum sitame pathu ikpo me ma, kadokave sitame pathu ikpo me, neli sitame ahut pen pathu jai. Lapuson nanglitum kadokave pusitame chini iklo je PUBG isi lake game. Bonsitame non malom osomar atum kepathu arta kave pen kepathu ajok aphu ingchamdetlo puta nelitum aphan birta nangpale. Lasi apai puthum non labangso oso aphan koson kopi pensi labangso oso aphan kepameji ma pura alanglitum kamatha sungvonlo puta birta longdun, lasi nanglitum labangso post men langpon ik tha. अरे भाई, मुझे रिवाइव करो। अरे भाई, मुझे रिवाइव करो। मुझे रिवाइव करो, रिवाइव करो। देखिए, देखिए। अरे भाई, मुझे रिवाइव करो। अरे भाई, मुझे रिवाइव करो। Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Lasi nangtum kadokave aphan pusitame choningrilo, nangtum osomar aphan abangke nangtum game abangke apap-edet si akeme, athema latum ke arta kavelang, lasi kematha abang la-an thek-o-elang, lasi kadokave aphan sitame choningrilo. Pen ke na adung thu birta do thulang, labangke nangtum kadokave pusitame arjulong ikpo, sarpi ketangnak po alun, Ruplin Deri alun, alangli alun non chepate bomlo puta birta longdun, lasi labangso kachepate along komat masi kachepate dun ma, labang sitame langpon ik sinang. Choklo, ne sopi aphan nangpupi ret ale pulo, nangsopi ta ko-an bak si kethek ret lo ho. Jang bop be abom ming bop thap ret ale pulo, ne sopi aphan nangpangtheklo te kai si chombak lo, la air hostess alam arju dak chenam le dunde alam pangbop thap ret lo nang. Nangsopi aphan ta theklong kai ke kipi phak a-anlin mitrik mitrak anchot ke la-an lam pa-ong nangne, mitrik mitrak anchot ke pining ta pas detji ke nang detji tangtang odi thengpi nangkoi detji rong ruba birta do-an churai pet nang rotila CCTV nang hangjo ta therak thek nang nang ta. O nangliphan CCTV pu alam he sarpi kahai pen te CCTV me-o lang arjun pu ta dike jol ma cheron jol. Nangsopi aphan ke theklong kai ke, pi aphan ke nangpupi dak un-e tuition en lor ke henru arvo lang kecho e lo pren akejoi pen nangpachethap ponpo. Nangsopi ke hem pen le bye bye nangpi matik lo, athe mitrik si fere lo han thorok par amek paprang, sateng set amek paprang, penot lak amek paprang, nang kehai hirung ta kai kita nangchechek rang ke sopi set athan mitrik nangfert na, ha, mitrik nangfert na. Lasi ne kipu alo lo chali re nangnelo, apor pedam nangnelo, isi bidi nangpipo, solo ke solo lo bang amsi dun chipo chepaduk ta le ablo pin nangchepi rong nangpo, chok chok che heloi thura Christine Teron chichin thude, chok chok che heloi thura Bonkar Christine lasang gali de, hegong ma jengsu che ju CCTV nang. Sopi aphan ta nangpupi thap varet ale lo, sopi ta ko-an bak si kethek varet lo ho. Kang bop be abom mason ing bop thap varet ale lo. Ne sopi aphan nangpangtheklo se kai isi bang nangbang chombang avelo. La air hostess alam arju dak chenam le dunde alam pangbop thap varet lo nang, nangsopi aphan ta theklong kai ke kitum ti phak a-an. Lin mitrik phen ta chot ke la-an lam pa-ong nangne, mitrik mitrak anchot ke pining ta pas detji ke nang detji bang dang oi ri thengpi nangkoi. Lasi nanglitum jongsi kachepate dunji ning hangdun do pulo tangte lasi nanglitum kadokave pusitame bangso alun bang charli mek si kenangsot lo. Lasi nanglitum jongsi bangso kachepate dun pen haidundet pulo tangte nanglitum kolom isi longponji puta birta longdun. Pen kedo thulang, inut arisomar alangli train along pen dambom ahut alangli aso chingthi ponbom dambomlo, alangli bangso aso kachingthi keter apot alangli hong kevarji pu ma mehang chingthok plak puta birta longdun, labang post sitame langpon ik sinang to. Lasi nanglitum kadokave aphan choningrilo, nanglitum jongsi train pen dambom ahut nanglitum nangso chingthi ponpon pulo tangte nanglitum hong bang varvedet si keme kalite si cholap ik. What? What the fuck? Non la kali tangte nanglitum hong jongsi kevarlo pulo tangte hem arlo vangjipo, lake la kadokave aphan pusitame roprui tahai. Lasi nanglitum kadokave aphan choningrilo. Lasi nanglitum brush kachingthi abang nanglitum train pen dambom ahut abangke chingthithe si keme. Penke nanglitum aphan isi abirta dothulang, labangke nanglitum kadokave pusitame chini-ikji, chainong akeng hongphli pu abangke nanglitum kadokave sitame theklong-ikpo, neli sitame theklong-iklo, kadokave sitame theklong-iklo. Bonsitame nanglitum akeng hongni achainong nanglitum jongsi theklong-iklang pulo tangte, la akeng hongni achainong abang sitame nanglitum dak thekponlong-ikji, lasi nanglitum langpon-iktha. Lasi nanglitum kadokave aphan sitame choningrilo, nanglitum jongsi bangso akeng hongni, chainong akeng hongni jongsi nanglitum katheklong nani ason dolo pulo tangte nanglitum la comment section along nangpi-iktha nanglitum. Penke dothulang nanglitum aphan osomar aphan pi apotsi mobile pidetji pu ma, bangso aputhak nanglitum dak ladak pen chinipon-ikji, lasi bangso clip pusitame nangtum langpon-iktha. Lasi nanglitum kadokave aphan sitame choningrilo, osomar aphan nangke bihek angko ke nanglitum mobile abang pipedet si keme, athema mobile si kipilo pulo tangte alangtum abi dokok athek, lasi kadokave aphan sitame choningrilo.